Mou fakamolemole, mou fakalongolongo, mou fakaongo mai ki he meʻa ʻoku tala atu. ʻOku toki talanoa ʻanai he ʻosi e kai. Longoongo ʻa e kai. ʻOku ou kole fakamolemole, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu, mo e lotu lelei naʻe fai ʻe he faifekau. Kae fakaʻatā e kau ʻe pule ʻilo he houa taʻane. ʻOku ou kole heni ki he tangataʻeiki pātele. ʻOtua ko e māʻoniʻoni mo e haohaoa ʻa e ʻAfiona. Naʻe ngaohi ʻa kimautolu maʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai ke mau maʻu ha nonga mo ha fiemālie, kae ʻoua pē ke mau mālōlō ʻi hoʻo ʻAfio. Hangē pē ko e malanga fakalaumālie ʻa mau fanongoa kimuʻa pea mau aʻu mai ki he konga ua ko eni ʻo e polokalama. Mau fakamālō kuo lava Saione mo e folofola mo hono tuʻutuʻuni, pea ʻoku hoko ia ko homau fakakakato, ʻo manatua mai kia kimautolu ʻa e hala fononga mo e fononga pilikimi ʻo e maama ko eni. Ko e koloa ʻo e ʻaho ko eni ko hono kātoangaʻi e taʻu ko eni. Mo e 120 ʻo e Kolisi Sangato ʻAnitelū. Pea ko e fiefia ia ʻa kinautolu naʻa nau foaki honau poto, honau kakava, ʻi he ʻapiako ko eni, ʻo mau taʻimālie ai ʻi he ʻaho ni. Mau kole ko ia ko e ʻofa ʻoku ʻi muʻa ʻiate kimautolu. Kae tāpuekina kinautolu kotoa pē naʻe fai ʻa e foaki ʻo nau teuteu ʻa e ʻofa ko eni. Pea ka mau maʻu ʻinasi mei ai, fakamālohia ʻa homau ngaahi sino, ke toe lelei mo fungaʻi ʻemau ʻofa ki hoʻo ʻAfio, kae tautonu ai pē ko homau kaungāʻapi. Mau kole kātoa eni ʻo hūfanga pē ʻi ho ʻAlo, ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Ko e kuo fakaʻatā ʻe he tangataʻeiki pātele meʻa ʻilo. Ko e fakafetaʻiʻanga foki ia ʻa e ʻaho ni ko ʻetau, he ʻoku tau kei moʻui mo femātaaki. Pea fakafetaʻi pē ko ʻetau maluʻi he Tamai Fakalangi. Pea ko e meʻa fakaofo ia, ʻetau hao mai he taʻu ko eni 120. Tau tuku pē ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Mālō, tangataʻeiki faifekau, malanga mālie. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo ʻIsaele, ke ne haʻu ʻo ʻoatu ʻa e lea talitali. Ko e ʻosi ko ē ʻa e lea ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻoku ou kole atu ki he kau meʻa ko eni ʻoku nau teitei mai e keke. Keke ko eni ʻo e taʻu 120. Ko ʻene ʻosi pē lea tangataʻeiki palesiteni, mou hoko atu kimoutolu e kau teuteu ko eni e keke. Mālō. Ko ia, mālō Sekelitali. Mou ʻilo māmālie pē. Ko e hūfanga fakatapu ko Sai Saione. Lau, monū ai. ʻOatu heni e talitali, talitali lelei kimoutolu. Mou lava tuku taimi ka mou meʻa mai he ʻaho ni ʻetau kaungā kau e 120 ʻa e Kolisi ko Saʻanitelū. Fakatapu heni ki he kau faifekau, ʻa Valamotu, ʻa ko e palesiteni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai fakatapu heni ki he tangataʻeiki pātele. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki haʻana ʻa e ʻaho ni. ʻE faifekau sea ʻo Tokaikolo, kia Sikote Lātū, fakamālō atu he fakafetaʻi he maʻu koloa ʻo lave noa ai ʻa e kiʻi kolisi taʻeʻiloa ko eni. Fakamālō atu, fakafetaʻi atu, mo e talitali lelei ʻa e tangataʻeiki palesiteni mei Tonga, Silivenusi Taumoepeau. ʻEne tuku taimi, ka ne meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he leleakiʻi ʻa e ngāue, mo e teulanga ngāue ʻoku fai, ko e ʻuhinga pē ko e kolisi lolotonga. Fakamālō atu ʻe Silivenusi Taumoepeau. Fakamālō heni kia Palesiteni Mālōlō, kia Talanoa Lātū, lelei mai Fuka he taʻu lahi. ʻOatu e fakamālō kiate koe Talanoa, ʻoku kei lau mautolu ko ho fānau, mo kei meʻa mai ke tau kaungā kau. Fakafetaʻi, fakamālō ki he taha kotoa pē, naʻa mou tuku taimi, naʻa mou meʻa mai. ʻOku ʻi ai heni e fakamālō kehe kia taʻahine ko Rose Baker. Ko Rose Baker ko e taha eni e kau paionia Saʻanitelū. Ko Rose ko e taʻu 94. Mālō ko e Motuʻa taha eni ʻi Senē ni he kolisi tutuku. ʻOku ou fakamālō. Fiefia sio ki he ngaahi kolisi tutuku, naʻa mau kaungā ako. Ka kuo nau lava mai he ʻaho ni, ʻi heʻetau kaungā ngāue fakataha, ko e ʻuhinga, ko e tiulanga ngāue ʻoku fai. Ka ʻi ai ha lea feʻunga, ʻi ai ha lea moʻua. Ko e talitali lelei pē kimoutolu, hoʻomou tuku taimi, ka mou meʻa mai, ʻi heʻetau kaungā kau, ʻi he fuʻu ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e 120 ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. Pea ko e anga ko eni tamai ʻo hena kuo tau motuʻa ka ko e talangi ai ko ia pē ʻoku motuʻa. Pea ʻoku tau lau fiefia, ko e fiefia, ʻetau fakataha mai he ʻaho ko eni, ʻetau kaungā kau, ʻi he langa ngāue ʻoku fai, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Pea ko e hangē ko e kātoanga ko e kau meʻa mei motu. ʻOku tonu ke ʻosi ʻa e meʻa ʻa e palesiteni pea tau pasipasi. Ka ko e nima fē pasipasi, ko e nima fē ʻe ala ki he meʻakai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga atu ia ke mou pasipasi. Ko e fakahua pē. Ka ko hono moʻoni, fakamālō atu palesiteni, mālō e tataki ʻetau fakaava ʻetau kātoanga he hoʻatā ni. Ko e ouau ko ē naʻe lau ko ē ko e ouau keke. Tā ko ē ko e foʻi keke naʻe tō ia he ano ko ē ʻi Sanitelu. Pea ʻoku tau toloi mei ai. ʻE toki ō ia ki Tonga puhi mei ai. Ka ʻoku ou kole atu ki he kau tā meʻa, mou kātaki. Kiʻi ueʻi mai ha kiʻi foʻi meʻa mei hena. ʻOua pē naʻa toe tā mai ha fakamohemohe ia. Ko ʻetau kātoanga tautolu, ko e kātoanga fiefia pē. Mālō. Iop. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa, mālō e kei maʻu ivi. Ko e hoko atu ʻetau polokalama. Teuteu mai, ko mou kātaki pē kāinga kolisi tutuku. ʻOku ʻi ai pē kiʻi polokalama kuo teuteu he Kolisi Tutuku lolotonga. Ko e hokohoko pē ko ʻenau kulupu, kulupu ʻe nima, ono, ʻa e palesiteni. ʻOku nau teuteu pē palesiteni ke te nau kamata ʻe kinautolu e fakameʻite ki hoʻomou ʻilo, ki hoʻomou houa ʻilo. Pea ʻoku lolotonga ko e teuteu mai e palesiteni ki ai. ʻOku fakamāfana pea ʻoku ou loto fiefia pē ke tuku atu ʻa e kātaki ʻa Tupou, pea mo Simione, mo hake ki hoʻo talitali ʻa e Simione Leme, ʻalu hake pē mo Lua, ko Lua hiki nima mai. Mo kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ki hē, ʻo talitali ki he fai ʻetau kiʻi sangasanga ko eni ʻa kitautolu. Pea mou manatuʻi, ʻoku ʻikai ko haʻatau koniseti eni, ko ʻetau kātoanga fiefia pē, he lavaʻi lelei ʻe Sāʻanitelū e taʻu 120. Mālō. ʻAi, pea ko ʻeku fakamolemole atu ʻoku faʻa talahuʻi mai ʻa Kuini Sālote he ʻoku teʻeki ke mou aʻu 100. Pehē ki he kau Tonga Hai, mou kei iiki ʻaupito ka ʻoku fuʻu lahi hoʻomou talahuʻi. Mou tokanga mai ki he meʻa ʻa Sāʻanitelū, he ʻoku lahi ʻa Sāʻanitelū ʻia moutolu. He neongo naʻa tau ʻi Nukuʻalofa pē, ka naʻe lahi ange ʻemau nofo ʻamautolu ʻa e kau meʻa pē ko ē naʻe ʻikai ke u kau au he aʻu ki lalo uafu, naʻa ku ngata pē au he lafalafa. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Lolotonga e teuteu mai e palesiteni mo ʻene tauʻolunga. ʻOku tali atu kia Simi pea mo Tupou, kau Kolisi Tutuku ko eni kimuʻa ko eni mou meʻa hake kimuʻa ki ai. Kae hoko atu kātaki, kiʻi lomiʻi mai kiʻi foʻi fasi. Mālō. Ko e tēpile foki, ko e kulupu foki ʻa e palesiteni. Palesiteni tokotaha pē ia. Pea naʻe māfana pē palesiteni ke ne teuteu pē ia e tēpile muʻa. Pea ʻoku ivi lahi. Ka ʻoku ou toki ʻilo au kimui, tā ko ē ko e puʻi ia he tangataʻeiki faifekau. He ko e faifekau sea, ko e matāpule ia e palesiteni. Pea tonu ke kiʻi vakai e palesiteni pe ko e hā e meʻa ʻoku talahuʻi ai ki he faifekau sea. Naʻe tuʻunga kehekehe. Kae kehe, ko e vela māfana pē ia ʻa e sea, tangataʻeiki faifekau sea, ne siʻi tokoni pē ki he meʻa e Kolisi Tutuku pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ai. Ko e kulupu ko eni ʻa e tokoni, ko e ʻosi ko eni ʻa e palesiteni, ʻoku hoko mai ki ai ʻa e tokoni palesiteni. Ko e tokoni palesiteni, ko e kulupu ko ia, ʻoku kau ki ai ʻa ʻAlipate Penisini, ʻUheina Tuʻifua, Lesieli Solofoni, Vincent Sentis, pea mo e faifekau ʻOto Faiva, kau siʻi poaki mai e faifekau, tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku moʻua ki ai. Pea ko e lolotonga ko eni ʻetau talitali, ki he teuteu ko ē e meʻa, ʻoku ou kole atu ki he kautaha meʻa mou kātaki. ʻOua te mou fiu. Kiʻi fakavilivili mai pē ha kiʻi foʻi matangi. Mālō. Mālō, mālō. Fakamālō atu. Kole pē ke u hūfanga ai pē he tala fakatapu ko eni kuo ʻosi hono fai, kae hoko atu ʻetau, ko ʻetau polokalama foki ko eni ʻoku lau ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e kau kolisi tutuku heni. ʻOku ʻi ai ʻenau ʻū taʻalunga. Tonga High, Kuini Sālote mo meʻa. Fakahūhū mai he vahaʻa ko eni ʻa e ʻū taʻalunga. Ko ʻene maau pē hū mai ia he taimi ko ia. Mou manatuʻi ko ʻemau kolisi tutuku, ʻoku fakalele ia he kau Tonga High, pea mo e kau Kuini Sālote. Pea ko e ʻai e Tonga High mo e Kuini Sālote, ko e taha ko e haʻu mei Vaotuʻu, ko e taha ko e haʻu mei Fāhefa. Foʻi hala pē ko ē ʻi loto ʻoku ʻikai ke vai, toenga pelepela kotoa. Pea ʻoku mau lele pelepela pehē ai pē. Ka ko ia, kau kolisi tutuku pe ʻoku ʻi ai pē ha taʻalunga māfana. Hū mai he fakavahavaha ko eni ʻū taʻalunga ko eni ʻa e kulupu. Mālō. Kātaki, kātaki ʻa e tokoni sekelitali. Ko e tokoni sekelitali ka ko e sekelitali lahi ʻa māmani. Tali pē koe ki ʻanai. He ko hoʻo haʻu pē ʻa ko ʻene ʻosi mai ʻa māmani. Mālō. Kātaki pē. Mou ʻilo pē. Ko e tama taʻalunga, naʻe tō, ʻasinga ko e haʻu mei motu foki. Pea ko ena ʻoku nau kei teuteu. Mālō. Pea fasi pē. Fakameʻite ko eni. Hangē pē kuo mou meaʻi, ko e kiʻi taʻalunga ko eni, ko e taʻalunga ʻa e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku Saʻanitelū, ko Liva Leaʻaetoa. Pea ko hono kiʻi mokopuna pē, pea ʻoku fakahingoa pē ki ai, Liva Jordan Leaʻaetoa. Kole ki he kau fefine ke nau fakatoʻotoʻo mai, ʻomai kiʻi tamasiʻi kae tā mai hono fasi. Fasi pē from Tataka mo Tonga. Yeah. Mālō. Ko e tala mai, tā pē ha faʻahinga fasi pē. Mālie. ʻOua. Mālie, mālie, mālie. ʻOua. ia tamasiʻi tauʻolunga. Mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni. Mālō e fakaava ʻetau tauʻolunga he hoʻatā ni. Pea ko e hoko atu ko eni, ko e taʻahine ia mei he Vaotuʻu. ʻOua, ko e tangataʻeiki tokoni palesiteni. Tangataʻeiki tokoni palesiteni, ʻAlipate Penisini, kau ki ai ʻa ʻUheina Tuʻifua, Lesieli Solofoni, Vincent Seniti, pea mo Faifekau ʻOto Faiva. Ko e kulupu ia ko ia. Pea kuo siʻi poaki mai e tangataʻeiki faifekau, ka naʻe ʻomai pē ʻene ʻofa, ko e tokoni mai ki he kulupu ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke taʻofi ai, ka ʻoku ke fie hū mai ko e tauʻolunga māfana, he ʻikai ke mau taʻofi. Ka koeʻuhi ko e fakahokohoko pē eni ʻa ʻemau kulupu Saʻanitelū, pea te tau fai pē ki ai. Mou maʻumaʻu lelei pē, pea mou ʻiloʻilo lelei pē hoʻomou meʻatokoni, kae fai atu ʻemau kiʻi fakafiefia ko eni, ko e tokoni pē ke fakafiefiaʻi e taʻu 120 ʻa e kolisi. Mālō. Ko e kole pē ke u fakatulou atu ʻi he ʻaho mahuʻinga ni kau hūfanga atu, kau kiʻi sasaʻa atu hē mo e fakameʻite ko eni kamata atu ʻo e ʻaho ʻo SIS po Saʻanitelū. Ko e ʻaho ni, tau foki kātoa pē singolo, pea tau foki loki ako. Ko hoku hingoa ko ʻUheina Lonitoni Kupu Halapua. Ko ia ne te siʻi fakaongotāmaki kakato he ʻapiako ko eni ki he 1971. Ka neongo ia ʻoku ou pata he langi kuo tau mo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e ʻapiako naʻe tutuʻi e maama Kaloama pea mo hono fakanamoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he poto, pea mo e laumālie, pea mo e sino. Ka koeʻuhi ko ʻeku fakalea atu ko ʻemau tafi malaʻe atu kuo lava e tauʻolunga ʻa e palesiteni. Ko e tokoni palesiteni eni ko ʻeku kulupu ia. Tangata ko ʻAlipate Penisini mo e pule lahi ʻaupito ko Sepi. ʻA ia, ko ia te ne fai ʻemau tauʻolunga. Pea ko e kulupu ko eni ʻoku ʻi ai e kau tokoto ʻi falemahaki, ʻi ai e kau moʻua, pea mo e ko Solofoni, Vincent Sandys, pea mo kimaua pē. Ko ia ʻikai ke fai ha tala lakulaku ka ko e patapata pē mo fiefia he taʻu 120 ʻa Saʻanitelū kuo mau aʻuaʻu. Ka neongo ia, matengataʻa pē ʻa e SIS ʻoku ʻikai ha meʻa ko e aʻuaʻu, mau kei tuli hopo mai mautolu ʻi uafu. ʻE ko au ʻe lua, ē. Ka neongo ia kole atu ki he taʻahine tauʻolunga ʻemau kulupu, kulupu e tokoni palesiteni. ʻIo, ko e tamasiʻi ko e tamai he taʻahine ngāue. ʻE haʻu meʻa mai pē tama tokoni palesiteni Pate, ʻo ki heni ke fai ʻemau tauʻolunga. Kole atu ki he kau tā meʻa, taaʻi mai foʻi fasi ko ē. ʻIo, taaʻi mai ha fasi mei he lolo, pe ko ha foʻi fasi mei he paki mo e toʻi. Fahaki ē. Uē, uē. Mālō. Mālō, ko e, mou meʻa hake ki ʻolunga, mou kaka ki ʻolunga. Fakamolemole. Ko e taʻahine ko ena ʻUheina Tuʻifua, ko e kiʻi finemotuʻa ko ena ne fakalea atu ʻenau kulupu. ʻOku lolotonga lukiluki. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ena he ngaahi kolisi tutuku, ʻataʻatā. He ko e finemotuʻa ni kuo fuoloa ʻene nofo tokotaha. Ko ia. Tala mai ke kiʻi fakanounou haʻu ia malanga atu heni fai ʻene lalau. Mou tokanga mai. Tā mai tā meʻa, mālō. Mālie, uē! Mālō. Ko e taʻalunga ko eni ʻoku hoko, ko e taʻalunga ia ʻa e kiʻi motuʻa ko Siaosi Matakaiongo. Pea ko ʻene kulupu, ʻoku kau ki ai ʻa Maʻata Tevi, Sela Tovo, Lupe Siu, pea mo ʻAkesa Toki. Kuo ne mamaʻo atu. Pea taaʻi mai e fasi ko e kau, ʻosi maau, ʻosi maau ko e kaumeʻa e fakalea e kulupu. Mou kātaki mai e kau taʻalunga ko eni ʻo hake ki ʻolunga. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e fasi, taaʻi mai he ʻutu longoaʻa. Kapau pē ʻoku ʻikai ke maʻu e fasi, taaʻi mai he ʻutu longoaʻa. Kātaki, teʻeki ke fai ko ē ʻemau tauʻolunga. Ko e ʻuhinga kae he ʻoku lahi pē ʻa e kau mēmipa heni, ko e meʻa fakalotomamahi ʻikai ke siʻi ui honau hingoa. Ka neongo ia, naʻe kole kia Maʻata ke ne fai atu hono fakahoko atu. Kae tuku ai pē ki he kiʻi finemotuʻa ngāue ko ē ʻa e kiʻi kulupu ko eni, ke ne hanga ʻo fai atu. Ko e ongo kiʻi kaunanga ko eni ʻoku fai taʻalunga, ko e kiʻi ʻofefine pē sekelitali mo hono kiʻi mokopuna. Pea ʻoku na fuʻu talavou pē ʻo hoko mai kiate au. Sai ke mou nou. Pea ko ia ʻoku kau ki ai ʻa Langilangi, ko Sela Tovo, pehē kia Maʻata Tevi, talamai Maʻata kuo fuʻu ongosia ʻaupito. Pehē kia Lupe Siu, mou kātaki mai ki muʻa ʻa e kulupu ko eni ʻoku ui atu, pea pehē ki he kiʻi finemotuʻa ko Mele Paea Taukeiʻaho ka ʻoku siʻi mahamahaki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko atu, ko e kiʻi kulupu ko eni naʻe siʻi talu pē hono talamai ʻe ʻAkesa e kulupu pē mo sekelitali. Ka ko e meʻapango ko e pule ʻa Langi, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. ʻOku ʻi heni pē ʻene fānau. Pea ʻoku nau kole pē ke ʻai pē hanau kiʻi taʻalunga pē ʻa ʻAkesa ʻo fakamanatu. Mou manatuʻi ʻa ʻAkesa ko ʻene moʻui pē ʻa Sānutelū. Pea ʻe ʻai leva taʻalunga e kulupu, ʻe ʻosi pē ko ia, ʻe hoko atu ai pē taʻalunga ʻa ʻAkesa Toki. Ko ia, mālō ʻaupito. Mālō, pea kuo maau ʻetau fasi. Mālō. Malimali. Ke ʻilo ko ʻoku ʻomai mei he longoaʻa. Mālie. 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 Mālō, mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu, ke mau hoko atu pē mo hoku taʻokete. Neongo kuo puli atu ʻema faʻē, talu ʻemau tupu hake, lau pē temi pē ʻe ua ʻi Saʻatelū ka ne mateakiʻi. Pea ʻoku mau lele mai pē mo hoku taʻokete, neongo ʻikai ke mau kakato heni. He ʻoku puputuʻu e ngaahi fatongia kuo nau siʻi folau atu ki Nuʻusila, ka ʻoku mau lele mai pē ke fai e kiʻi fakamanatu haʻa kia Satoki. Ko ʻene tatau mai eni ki he Kolisi Tutuku ʻo Saʻatelū. Neongo ko e kiʻi hā pē kiʻi tola ʻe taha ʻoku mau lele mai ʻaki, ka ʻoku mau haʻu ʻaki e loto kotoa ke fakamahino ko ʻemau faʻē ʻene siʻi ngāue. Mo e fai e ngaahi tokoni ki he Kolisi Tutuku ko eni. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki he palesiteni, mau ʻofa lahi atu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē. Siʻi ʻofa lahi mai hoʻo faʻē neongo kuo siʻi tatau mai, ka siʻi mau lele atu pē ʻaneuhu ʻo siʻi tangi pē tangi maʻu. Te mau pē ʻo fai hoʻo fatongia ki he Kolisi Tutuku. He naʻe ʻikai ʻosi te au, ka naʻe ʻi ai e palani kehe ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Kuo ne ui māʻoniʻoni. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Kole pē kiʻi miniti ʻe taha ko eni ke fai mātuʻolunga. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito e māfana, pea mālō e manatu ki faʻitoka. Ko e tālunga ko eni fakaava, tālunga e palesiteni naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2435. 2435, mālō palesiteni. Yep. Mane, ʻoua. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he kiʻi fānau ʻa ʻAkesa Toki. Mālō e manatu mei ki faʻitoka. Pea heʻikai ke ngalo ia he ko Saʻatelū. Ko e tālunga ko eni ʻa e tokoni palesiteni. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1210. 1210. Mālō ʻaupito e fakameʻite. Mālō e maʻu paʻanga. ʻIsa, ko e ngaahi tala fakaʻapaʻapa ʻe kuo ʻosi hono aofaki. Mo e ngaahi tala fakalelei kotoa pē. Ko e kiʻi kulupu ko eni, ʻoku ʻiloa ko e kiʻi kulupu eni ʻa e lalo uafu. ʻA e kiʻi kulupu ko eni. Pea ko e talu ʻeku haʻu, lalo uafu Vuna. Taha pē ʻa e lalo uafu ʻi Tonga kotoa. Pea ko uafu ʻAmelika kātaki ko e vaka lolo ia ʻoku tau ai, ʻoku ʻikai ke mau ofi mautolu ai. Ko e Ko e kiʻi kulupu ko eni, ko e kulupu ia ʻaʻaku. Pea ʻoku ou haʻu pē au mo tangi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻasi mai he kau meʻa tangata. Ko e foʻi toko tolu ʻoku nau kau nautolu ʻi he lalo uafu, ka ʻoku nau kulupu kehe, pule honau ngaahi mali foki ʻonautolu. Siaosi Uata, ʻoua te mou toe lea mai he ko e hako foki eni, kuo ne aʻu pē meʻa ʻoku fai kehe. Ko Tavake, kau mo ia ʻi ai, pea mo Pōsoʻa. Ko e foʻi toko tolu eni, ʻoku nau sai nautolu ia he lalo uafu. Talu ʻenau tupu mo ʻenau ʻave holo e fanga kiʻi kolisi kehekehe ʻo tuku ʻi lalo uafu. Ka neongo ia, ko ʻemau kulupu, tuku pē ke u introduce atu nautolu. Koeʻuhi ko e talu e tuʻu ʻa e kolisi tutuku teʻeki ke nau ʻasi mai nautolu, ko ʻenau toki ʻasi mai eni. Heiʻilo naʻa nau mā. Kelela Tuʻitahi, te u ui atu pē hingoa ko ē heʻemau kei ako. Kelela, kātaki ʻolunga. Ko e fuʻu pule eni he pangikē, kapau ʻoku ke fie kaihaʻa ʻalu ki ai ʻo kaihaʻa ai. Ko e fika ua, ko Valeti. ʻIkai ke u tuʻu Valeti, ko e ui pē tuʻu. Ko ʻeku tuki ko ē he kei ako, kei fai pē. Ko ia mo Tuʻuloua. Ko e ongo tama ko eni naʻa mau mataʻitohi. Pea ko e kakai poto eni. Ko e tokotaha ko eni, tuʻu. Ko Kesa eni, ko e siʻi lava mai mei Melipoane. Siʻi ʻene kakau mai, ko ʻene haʻu ʻoku kau ia heʻeku kulupu. Pea ʻoku ʻi heni e tokotaha ʻoku pule ia ʻi Muiʻisopu. Ko Sela. Naʻe ui pē ko Sela Kaiheli. Fai mo ke tuʻu Sela. He ko e ngaahi hingoa pē naʻa tau ngāueʻaki he ako. Pasipasi mai ki ai. Mou sio? Ko ʻemau kiʻi kulupu pē eni. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia. Fakaʻofa. Tamai ia ke ui mai pule pangikē ke haʻu. Fai pea te nau tokolahi ē, ʻoku ʻikai ha sēniti ia ke lau. Ko ʻemau kiʻi tauʻolunga eni. Pea koeʻuhi ko mautolu ko e kakai lotu. Fakafolofola. ʻOua naʻa ke foaki ke ʻilo ho nima toʻomataʻu ʻe foaki ho nima toʻohema. ʻOua naʻa ke foaki ho nima toʻohema ke ʻilo ho nima toʻomataʻu. Mou ʻilo e tālunga ko eni ʻa ʻemau kiʻi kulupu. Kapau ke maʻu ha sēniti ʻe taha, mālō. Ka sēniti ʻe ua, fakafetaʻi. Ko e fakaʻosinga ʻeku lea ki he pola. Sanitelū, mei tuʻu ai pē tā hoku mafu he ʻoku ou mahaki mafu. Toe ʻi ai ʻēmeni e lotu mou sat, kuo mou toʻo ʻe moutolu hono teuteu. Fakalata ia he toʻo ia he kolisi kehe. Pea ko ʻemau pola, ko ʻene ʻosi pē ko eni. Taki taha toʻo ʻene fiemaʻu ʻo ʻalu mo ia. Pea ko ia ai, kau ka sio atu, ʻoku ʻikai ke mou tuʻu ʻo fakapale, ʻoku ou folahi moutolu he Facebook. Ko ha meʻa ʻoku mou maʻu ʻo kai he pola. Ka neongo ia, taaʻi mai e hala vuna. Taaʻi mai e hala vuna. ʻOleva ange. ʻOku ʻi heni ʻa Kātoa ʻi Fasi mo e Afi. Ko Tōnolo ʻoku lele ʻaki ia ki falemahaki, ʻoku ʻalu ia ʻo. Ko ia pē, mālō. Ko e kau lalo uafu ē. Mālō, mālō. Teuteu mai ʻa Sālote. Teuteu mai ʻa Sālote. Moko, ʻoku ne ʻea lelei ʻi lalo ʻoku. Mālie. Mālō, mālō, fakamālō lahi atu. Mālō tokoni sekelitali ē. Ka ko e fielau hoʻomou lata he lalo uafu. Ngata pē ʻi au na, ngata pē ʻi Lafalafa. Mo e tuʻunga fuka. Ko ʻene mokomoko, ē. Ko ʻene mokomoko. Ka ko e meʻa pē ko e lahi ʻa e sivisivi. Naʻa ku lata au ki he Lafalafa, he ʻoku lahi e tuku hali. Mālō. Mālō, ko e faingamālie ko eni, ʻoku kole mai Kuini Sālote ke nau hoko atu. Ke nau hū he kiʻi faingamālie ko eni. Talitali muʻa ʻa e kulupu ia ko eni ʻa e tokoni tauhi paʻanga, mo e kiʻi taimi pē. Kae hū mai Kuini Sālote, mālō. Fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku Sā ʻAnitelū, he fakaafeʻi kimautolu, ʻi heni Palesiteni, ka ko e taʻahine faifekau ʻa e Vāhenga Lotu Tonga. Pea ʻi heni mo e kau Kolisi Tutuku tokolahi, mau kau fakataha ke kau mo kimoutolu he maʻalali ʻo e taʻu 120. ʻIkai te u toe fie fakalōloa, ka ʻoku ou ʻi heni, ʻoku ou ʻi heni pea mo e lukuluku, ka ko e fakavaʻe ia e Tālunga Kolisi Fefine. Pea te u tuku ia ki he tēpile, ko e tola 1000. Ka ko e tala ʻoku ʻomai mei he taʻahine Palesiteni, ʻikai ke ʻi ai ha taʻahine tauʻolunga ia. Fiemaʻu e taha kotoa. Tautefito eni ki he ngaahi hoa ko e kau Sā ʻAnitelū, Sepiuta Penisini, kau Mālaumanu, mo kimoutolu kātoa e kau Kolisi Fefine ʻoku nau ʻi fale ni, mou kātaki ʻo lava mai, ko ʻetau faingamālie eni he houa ko eni, ke fai ʻetau tauʻolunga, ko ia pē, mālō. Fakamālō atu ki Kuini Sālote, mālō e māfana. Ko e kulupu ko eni ʻa e sekelitali, ʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2360, pea tānaki ki ai mo e kiʻi tālunga fakamanatu ʻa ʻAkesa Toki, paʻanga ʻe 1795. Mālō. Mālō ʻaupito e ʻofa mo e tokoni. Kātaki pē e kulupu ʻa e tokoni tauhi paʻanga, mou kiʻi taimi pē ka ke taʻofi e māfana ko eni ʻa e ngaahi Kolisi Tutuku. Mālō. Mālō. Teuteu mai Silia Kula. Mou teuteu mai ko eni ʻoku mou ʻosi poaki. Mālō. Mālō. ʻOua. Mālie, uē. Uē. Ko e fie faifekau. Mālō, mālō, mālō. Mālie. Mālō, mālō Kuini Sālote. Mālō e māfana. Pea kātaki ʻo tānaki hake ʻa e pakilaʻi pepa ko eni ʻoku teitei ʻaki kimoutolu ki hē. Mālō. Ko e tālunga ko eni ʻa e tokoni sekelitali. Ko e tālunga ʻa e tokoni sekelitali naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 1405. Mālō. Mālō e ʻofa, mālō e liʻi paʻanga. Tau ʻalu pē ko ē. Mālō Kuini Sālote. Ka te u paasi ange mai ka ki he Sāsione. Mālō. Ko Tonga hai. Tonga hai. Tulou, tulou, tulou. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa, he ʻoku māʻoniʻoni pē ia. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni mo e koloa kuo tau fanongo ki ai, tokangaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e finemotuʻa fakahohaʻa, ko Sisilia Kula, ko e finemotuʻa ngāue pē eni ʻa e Kolisi Tutuku ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi Senē. Palesiteni mo e Kolisi Tutuku, Houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo Sā ʻAnitelū, ʻoku mau ʻi heni pea mo e tokoni palesiteni, tangataʻeiki ko Mataiasi. Ke fai ha fakafofonga mo tuʻu fakataha ko e poupou he ko e maka fetoliʻaki. Naʻe pehē ʻe MC ʻanenai, ko ʻUheina ʻoku lukiluki. Ko ʻemau kiʻi taʻahine tauʻolunga ʻoku wokiwoki. Ko ia ai ʻoku mau tuʻu he tuʻunga tatau. Pea ko e tala atu pē hangē ko e lau, so you know. Fakafetaʻi pē, tangataʻeiki palesiteni mo e houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻoku mau muimui mai pē he tuʻa ʻo e huaʻofaʻanga hoʻomou tangata sekelitali. Tuʻu pē ko e teketeke mo e poupou. Pea ko e kole atu pē. Ko ʻemau taʻahine fakameʻite, ko e ʻoku kei fakatonutonu e tō ʻa e solo mo e laulalo ki he kau DJ. Ka ko e tauʻolunga ia ʻa e Kolisi Tutuku ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, kole atu fāmili, maheni, mo e kaungā fononga. Mou meʻa mai. Mailau. Ko e tuʻutuʻuni pē eni ʻa Lua ke tala atu ka ko e Mailau, ko e tauʻolunga eni. Fakafetaʻi. Mālō, mālō Tonga hai. Soeli Mailau, ko e tala atu ʻe Lua, ke ke laka mai ki ʻolunga. Soeli Mailau, ke ke haʻu Sā ʻAnitelū. Ke haʻu ko ka mo mai mai a. Tokoni tali paʻanga. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. Ko e māfana ko ē naʻe fai he fānau ʻa ʻAkesa Toki. Naʻe ʻalu hake e taʻahine ʻa ʻAkesa Toki ʻo fakalava e tauʻolunga ʻa ʻAkesa Toki ki he paʻanga ʻe 2000. Ka ʻoku fakamālō atu, mālō e ʻofa, mālō e manatu. Ko e hoko mai ko eni, ko e hoko mai ia ko e Kolisi Tutuku ʻa Saint John, ē? Saint Joseph. Saint Joseph. Mālō. Te u kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa mo au ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou tuʻu atu pē ʻo fakafofongaʻi kimautolu, ko kimautolu ko e Kolisi Tutuku ʻa Saint Joseph. Pea neongo ʻemau tokosiʻi, hangē ko ia ko e malanga ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai, ko e siʻi pē kae pakihikihi. Ko ia ai, ko e tuʻunga ʻemau lele mai koeʻuhi ko ʻUheina. Ko ʻUheina, ko e palesiteni ʻemau kiʻi Kolisi Tutuku. Kuo lava ʻene taʻu ʻe 30 tupu ʻa e palesiteni ʻa ʻUheina he Kolisi Tutuku Saint Joseph. ʻA ia ʻoku ʻiloa he taimi ni ʻi Tonga ko e Saint Joseph Business College. Ko ia ai, ko e ʻaho ni, ʻoku mau fanongo ʻoku lukiluki ʻemau palesiteni. Ka mou kātaki pē kuo ʻosi ʻi ai pē hono hoa ʻaʻana ko Sangata Sosefo mei ʻolunga. Pea ko ia heʻikai ke toe lukiluki ʻemau palesiteni ʻamautolu. ʻOku one pē ia. Hangē ko e lau. Ko ia ai, ko e kiʻi fakameʻite ʻoku fai, ko e kiʻi fakameʻite ia ʻa e Kolisi Tutuku Sangata Sosefo, pea ʻoku ʻoatu ʻemau talamonū Sanitelu, mālō ʻaupito hono fakaafeʻi kimautolu. Ko ia ko ʻemau taʻahine palesiteni pē eni te ne fai ʻemau tauʻolunga, mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fili, fili ai pē ha ʻofaʻanga ʻa e hui. Mālō. Faifai lelei pē palesiteni. Faifai ko tuʻu ha motuʻa. Mālō. Oi. Ke lau ho palesiteni. Sei, aua, oi. Oi. Mālō, oi. Haʻu tokotaha, foki tokoua. Mālie. ʻE lau ko ha meʻa ke siʻi kolo tokotaha ai. Oi. Mālie. Mālō, mālō. Ko e tauʻolunga ko ena ʻa Kuini Sālote. Mālō Kuini Sālote. Mālō e manako tangata ki Sanitelu. Naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 2050. Mālō. Tau hoko atu ki Tupou High. Pea ʻofa mai ʻo ō mai ʻo fakamatala e meʻa kae ʻoua toe malanga. Tala mai pē ho tauʻolunga mo hoʻo fasi pea ke meʻa hake ki ʻolunga. Mālō. Mālō. ʻOku ou kole pē ke hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā kiate au ke u tuʻu atu hē ʻo fakafofonga atu ʻa e Kolisi Tutuku, ʻApiako Tupou High School. ʻOku ʻoatu e fakamālō ki he Kolisi Tutuku ʻa Sanitelu, hoʻomou loto māʻulalo ka mou fakaafeʻi kimautolu ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono fakamanatu homou ʻaho he ʻaho ni, pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e loto houngaʻia mo e fakamālō meiate kimautolu ʻa e kau Kolisi Tutuku ʻo Tupou High School. ʻOku ou ʻi heni ko e fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni ʻa ʻAositelēlia ni kātoa, ko Leipaasi, pehē ki he Palesiteni ʻa Senē ni, ko Tēvita Halahala, pea ʻoku ʻikai ke mau fuʻu tokolahi. Ko koe pē naʻa ke ako ʻi Tupou High School, pea ʻoku ʻoatu heni ʻa e kole ke mou kātaki mai ke fai ʻetau tauʻolunga. Ko ʻemau kiʻi tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. Mau ʻofa lahi atu kia moutolu, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. ʻOsi ko eni, e tauʻolunga ko eni hoko mai e Palesiteni ʻa e tauhi paʻanga. Hoko mai e tauhi paʻanga. Teuteu moutolu ki he ʻosi pē ko eni, hoko mai e tauhi paʻanga. Tauhi paʻanga lahi. Mālō. Mālie. Ui. Mālie Tupou High. ʻOua, uai. Mālie. Mālō, mālō. Fakamālō atu, mālō Tupou High. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Saint Joseph. Feʻunga ia mo e fuʻu paʻanga ʻe 730. Mālō. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni ki he Kolisi Sānitelū. ʻOle ke hū ai leva e ko eni kuo hū mai Sāsiona. Mālō. Kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae tuku pē muʻa ke u haʻu hake hē. Hangē ko e lea ʻoku pehē, ʻoku taka. Sai ange kaunoa ʻi he nofo noa. Pea neongo pē ʻoku naʻe ʻikai ke ʻomai ha tohi fakaafe ia ki ʻApifoʻou, kae tuku pē muʻa ke mau kau atu. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakaafe, kole atu ki he kau ʻApifoʻou kotoa pē, kau Sāmele kotoa pē, kolisi ako tutuku kotoa pē, ke mou kātaki, meʻa hake ki ʻolunga, ke fai haʻatau tauʻolunga. Mou kaka hake ki ʻolunga ke fai haʻatau tauʻolunga, ko ia pē, mālō. Mālō. Ko e ʻosi e tauʻolunga ko eni, ʻoku ou kole atu ki he tangataʻeiki palesiteni lahi mei Tonga, Silivenusi Taumoepeau, ʻoku ou tui pē ʻoku fiemaʻu pē he kāinga ke fai ha kiʻi ongoongo pē mo ha kiʻi lea fekauʻaki pea mo e kolisi. Mālō. Mālō. Yep. Mālie. Mālō, mālie. Mālō, Saint George. Mālō ʻApifoʻou. Ko e lea. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Tonga Hai, naʻe feʻunga ia mo e fuʻu paʻanga ʻe 1000. Mālō. Ko e tangataʻeiki palesiteni mei Tonga, fiemaʻu pē ke fai ha kiʻi lea atu kia moutolu, mālō. Fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he talakatu e fonua mo e lotu kae fai atu pē ha kiʻi fakahā māfana. ʻOatu pē ʻa e fakahoko atu pē ʻa e pōpoaki ʻofa mei he ʻapi ko Haʻavaha, kae ʻumaʻā e ʻakoʻanga Sānitelū, pea pehē ki he Kolisi Tutuku mei Tonga, ʻa e ʻofa lahi ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau palesiteni ʻo e ngaahi kōmiti Kolisi Tutuku ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni he mālali mo e fiefia ko eni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni he fakaafe naʻe fai ki he motuʻa ni ʻo lele mai ʻo kau fakataha ʻi hoʻomou fiefia. Pea ʻoku ou houngaʻia ʻaupito ʻa e ʻofa mo e manatu ʻoku mou kei fai mai ki he kolisi ki Tonga. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi ki he tangataʻeiki pātele, ʻumaʻā e faifekau sea e vāhenga siasi Tokaikolo, ʻumaʻā e kau tangataʻeiki taulaʻeiki. ʻOku ou tui ko e momona eni ʻo ʻetau kātoanga, ko mou ʻi heni, ʻoku tau maʻu ai e fua koula ʻo e kelesi ʻo e lotu moʻoni, ʻoku tau ʻinasi kakato ai he ʻaho ni. Ko ia ha lea ʻe moʻua, ko e fakamālō pē mo e fiefia. Fakafiefia e sio ki he kaungā ako mo e kaungā Kolisi Tutuku, ʻikai ngata pē ʻi Sānitelū, ka ko Tonga Hai, Tupou Hai, mo Kolisi Fefine, mālō hoʻomou fie kau ke tau kau fakataha, kātoanga fiefia ni. Siʻi ʻatu pē ʻa e ʻofa mavahe ki he siʻi fānau ʻa ʻAkesa Toki, ko ʻAkesa ko siʻoku kaungā kalasi. Pea naʻe ʻalu ange mau kiʻi fakataha fakakalasi 2013. Pea ma ō mai ki Longolongo ʻo sio hono ʻapi, ma ne tala mai, Nusi, te u foki mai. Tā ma langa ʻeku ʻapi. Pea ʻoku ʻikai hoko e palani ko ia he pule māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ou siʻi ʻofa atu ki he fānau ʻa ʻAkesa. Ka mou fakasio atu pē funga toloa ne tala mai, te ne ʻomai fuʻu mama koula, mo e fuʻu kahoa koula. Nau kei hili atu pē ai. ʻOfa pē ke tau malingi mai ʻofa ʻEiki kiate kimoutolu kātoa. Mālali mo e fiefia ʻo tau kau fakataha he ʻaho ni. Leveleva e malanga. Fakamālō ki he palesiteni, mālō Silivenusi Taumoepeau. Ko e kulupu ko eni ʻoku hoko, ko e kulupu ʻa e tauhi paʻanga. Tauhi paʻanga lahi ʻa māmani. ʻA ia ʻoku kau ki ai. ʻIo, ʻa e faifekau sea ʻo e Siasi Tokaikolo. Pea pehē foki mo e, ʻio, ʻemau tauhi paʻanga lahi. Ko e kiʻi kulupu eni ʻoku mau toko fā pē. Pehē kia Kalo. Pea mo ʻemau taʻahine tauʻolunga foki ko Lady Maria. Ko e kau kiʻi tā pē kiʻi sitau talu e kamata ngaahi feinga paʻanga ʻa Sānitelū. Mo e haʻu pē ʻa Lady Maria ʻo poupou. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai hono kaumeʻa, naʻa na kaumeʻa mamae, manatu e lea ʻoku ou pehē ka ʻoku ke manako tangata ki Sānitelū, kau he ngāue lau. Pea ko Lady Maria, ko e tamasiʻi ko ē naʻa na kaumeʻa. Tā ko ē kuo ʻosi mali e tama ia ka ʻoku kei kaumeʻa pē. Kae kehe, fakafetaʻi heni, maʻu ha tokotaha pehē ni, ha tokotaha pehē ni, ʻoku haʻu talu e kamata, ko ʻemau kulupu ia, ko Kalo, pea mo Simione Leveni, pea pehē foki faifekau sea, faifekau pule ʻo e Siasi Tokaikolo ʻi Kalaisi. Pea ʻoku ou sio atu ki heʻemau pola, ko e fuʻu kau, ko e siasi kotoa pē eni ʻoku nau meʻa ai. Kole atu, ʻoku ou ʻilo pē he ʻikai ke mou lava ke tuēnoa ʻemau tauʻolunga, koeʻuhi ko e faifekau eni ʻoku kau. ʻIo, pea sio pē moutolu. Kole atu ʻe hangē ko lotu, kau ai mo moutolu kotoa pē, naʻa mou sio ko Lady Maria. Kole heni ke tā mai muʻa e fai fasi ko ē. Mo hai? Mo hai fai mau. Next one. Taaʻi mai fakalavelave ki Lapaha. Ko e fasi ia taimi ko eni. Kātaki. ʻOku ou kole atu ki he kau Kolisi Tutuku Sānitelu. Ka ke haʻu leva fakahoko hoʻo tauʻolunga, tala ai pē mo koe, ʻoku ke lukiluki mo koe. Pea ʻoua toe malanga mo toe lalau. Tala pē tauʻolunga hoko atu, kau Kolisi Tutuku ange ke meʻa ki he ʻū Kolisi Tutuku. Mālō. Kuo maʻu e fasi ko eni e tauhi paʻanga pe ʻikai. ʻOku kau mai foki ʻa Scott Latu. Pea ʻoku tala mai ʻasi ko eni he meʻa ʻoku kau kotoa ki ai pea mo e maama foʻou. Mālō. Ko e tauʻolunga Tonga Haina ʻe feʻunga ai mo e fuʻu paʻanga ʻe 1000. Mālō. Sāsione, paʻanga ʻe 830. Tupou Hai, 1330. Tō atu. Mālō e maʻu paʻanga. Pea mālō, pea ʻoku fakalea mai ʻo leva hoʻomou faʻo. Tuku ke toki ʻosi ʻetau kiʻi kātoanga kae toki hoko atu. Mālie, tā. Tā, tā, tā. Ko Leiti Malia. Talu e tuʻu e meʻa ko e filimisi ʻi ʻAositelēlia, ko ia eni. Ha faʻahinga fasi pē ia. Ko e fasi ena ia ʻa Laisa. Tuku ē ko e fasi ʻa Laisa. Tā ko e fasi ʻa Leiti Malia. Ha faʻahinga fasi pē. Mālō. Ui! Tō atu. Mālō, mālō Leiti Malia. Mālō tauhi paʻanga. Mo e kulupu. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko mai fakamolemole. ʻIo, fakamolemole. ʻOku loto māfana pē tangataʻeiki faifekau sea. Ke fai pē ʻene. Mo e siasi, fai pē ʻenau tauʻolunga māfana pē ʻanautolu. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamolemole pē ka tuku muʻa ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa ni. Ka tā muʻa moʻoku ke fakafofongaʻi atu pē ʻa e faifekau sea, Scott Latu, pea pehē ki siʻono hoa, sekelitali ʻo e siasi, ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia ʻoku moʻua atu ai. Pea pehē ki he hoa e palesiteni mālōlō ʻo e siasi, pea pehē mo e kolisi tutuku ko eni ʻo Lavengamālie. Mau tuʻu pē ko e fakafofonga atu kinautolu ʻi he ʻaho ni fakataha mo e siasi. Pea pehē ʻoku ʻofa lahi atu ki he palesiteni ko eni ʻo e Sā ʻAnitelū. ʻOku ou ʻiloʻi foki ko e tangata ko eni Leaʻaetoa, Silivasi Leaʻaetoa. Mau kaungā ako hake ʻi he CPS ʻa Nukuʻalofa he ʻaho ko ia. Kae kehe, ko e kau tama ia naʻe ʻiloʻi ʻaupito pē he kuonga ko ia, pea ko eni kuo ne aʻusia e tuʻunga palesiteni ʻo e ʻaho ni, tau fakafetaʻi pē ai ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, kae tā mai muʻa haʻamau fasi. ʻA e fasi ko eni ʻa Lavengamālie, kātaki fakamolemole. Mālō. Mālō. Fakamālō atu, mālō e māfana. Pea tā mai fasi ʻa Lavengamālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. Ko ʻene ʻosi pē ko e taʻalunga ko eni ʻa e siasi pea mo Sikoti, hoko mai e tokoni tauhi paʻanga. Pea tapu mo e Tuʻi Fale Ua, mo e ngaahi, mālō, haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. Mālie. Tapu ange mo e Hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Fale Ua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga. Mālie. Ke tau fiefia he kaveinga. ʻOku tau tefua ʻi heni he Mālō. Fakatulou atu. Leilani kuo mei tō ai pea mate. Sio ko hoʻo ʻohonoa ena. ʻOku ʻikai ko ha tauʻolunga eni. Fakamolemole pē kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ʻa e kolisi tutuku. ʻOku ʻi ai e kiʻi polopolahamu naʻe teuteuʻi he ongo sekelitali, pea mo hono kiʻi sila. ʻOku foaki ia ki he tangataʻeiki malanga ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole pē, ko e fakafetuʻutaki ki he hoa ʻo e sekelitali ko Laumanu ē ʻi mui mei hē, ko hai ʻoku kātaki mai ʻo toʻo ʻa e kiʻi fatongia ko ia ke fakakakato ia. Ko ia pē, mālō. Fakamālō, mālō atu ki he tokoni sekelitali, mālō hoʻo tokoni mai ki heʻeta ngāue ʻoku fai. Ko e taʻalunga ko eni ʻoku hoko, ko e kulupu ia e tokoni tauhi paʻanga. ʻOku teu ke hoko mai, ko e tokoni tauhi paʻanga. Ka ko e tauʻolunga ko ē ʻa e palesiteni kuo fakalava mai, paʻanga ʻe 3035. Mālō palesiteni. Kole pē ke u hūfanga atu he fuʻu malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ena e kulupu ʻa Tuʻitavake pea mo Leilani Havea, pea ʻoku kau ki ai, ʻoku ʻikai ke te toe lau ko e faʻahinga ʻoku kau. Kau ki ai pea mo Faifekau Tēvita Pākofe, pehē kia Petisiale, pea mo Posoʻa Maea, ʻoku nau kau ki he kulupu ko eni. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito he laveʻi atu ʻoku tokolahi e kau kolisi tutuku heni. Pea ʻoku tuku pē ke u kau fakataha pea mo e kaveinga malanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pehē pē kau kolisi tutuku, ʻa e kole atu, ʻoua naʻa ngalo ʻa e kiʻi ʻapiako naʻe maʻu mei ai ʻa māmā. ʻOku talitali fiefia pē ʻa e Palesiteni Liva Leaetoa ke mou lava mai, fakafiefia ʻaupito ko Hiva Funaki pea mo Tolini mo Kelela Koka mo e tokolahi kau kolisi tutuku kuo nau lava mai he ʻaho ni, mahalo ko e kamata ia ʻenau lava mai. Fiefia lahi e tangataʻeiki Palesiteni. Ko ia ko e ʻofefine pē eni ʻo e tokoni tauhi paʻanga, Tuʻitavake Havea, ʻoku ne fai atu ʻemau kiʻi tauʻolunga. Ko e tēpile ko eni fika ua fakatoʻomataʻu ʻoʻoku, ko e tēpile ia ko ē ʻa Tuʻitavake pea mo au, pea mo Peti, pea mo Siale, Posoʻa, pea mo Tēvita. Ko ia, ʻe Mele Fīnau, Siosi, pea mo ʻAlena, moutolu kotoa ko ena he tēpile, ko ʻemau tauʻolunga eni. ʻOfa atu, mālō. Mālō. Ko e kulupu ko ena e tauhi paʻanga, tokoni tauhi paʻanga. Tonga Pākofe. ʻAsinati Maea, Peti Siale. Ue! Ua! Ue! Ue! Ua! Tā ko e fielau e vao e hala ki falelotu ko Motoʻonga. Mālie, ue! Ofi mai ʻa heli, ofi mai ʻa heli ia he. Mālie. ʻOua toe ō mai ʻo malanga. Mālie. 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 ʻOua. Mālie. Faʻahinga fasi ena ʻoku ta manatu ai ki Fale Saine, Uafu ko Puna ē. Ue! Kuo kamata ngalo atu. Ka ʻoku kei manako pē ko e tau tokoni tauhi paʻanga ke faʻahinga fasi ko eni. Ofi mai ʻa heli hoto ʻonga ko ena ʻoku fai. Mālie, ue! Mālō. Mālō. Ko e kulupu ko ē tauhi paʻanga. Kulupu ko ē tauhi paʻanga lahi. Ko e paʻanga ʻe 1795. Mālō e maʻu paʻanga. 1795. Mālō tauhi paʻanga lahi ʻa e ʻofa. Mou maʻu māmālie pē he ʻoku teʻeki ai ke vaeua ʻetau ʻaho. Pea ko e hangē ko e fakalea, ko e kau kolisi tutuku, ʻofa mai ʻo kole atu ʻe Posoʻa ko homou faifekau ke ʻange ha malanga ʻa ʻAnate, he kuo haʻu ia ʻo toe malanga heni. ʻOsi ʻetau malanga ʻi loto hē, malanga mālie e faifekau, toe haʻu koe ʻo fakaveve heni. Mālō. ʻOsi ia. Mālō. Ko e faifekau sea, pea mo e kolisi tutuku Lavengamālie. Kulupu ʻa Sikoti, pea mo e faifekau sea, feʻunga mo e fuʻu paʻanga ʻe 2150. 2100. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Pea mālō e manatu ki Sā ʻAnitelū. Mahalo ko ʻene lava ia e ʻū kulupu ko eni ʻa e Kolisi Tutuku Sā ʻAnitelū. Pea ʻoku ou tui ko e taʻe lava ia ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Kae ke toe ʻi ai ha ʻofa, ko e lea, ko e fakamālō pē, mālō fakafetaʻi. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ai ki he tokoni Palesiteni, ʻAlipate Penisini, ke ne fai ha lea fakamālō maʻa ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Mālō. Kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Pea fai atu mei muʻa ni. Ka tau ngata te au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā ke u fakakakato ʻa e polokalama foʻou ko eni kuo fakahoko mai kiate au. Ko e ʻuluaki, ko e fakamālō atu. Faifekau, koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻo e ʻaho ko eni. Pea pehē ki he kau faifekau kotoa pē kuo mou lava mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e fakamanatua ʻo e ʻaho ʻo e Kolisi Tutuku Sānitelū. Neongo ko e faʻahinga naʻe ʻikai ke nau ako ʻi Sānitelū, ka koeʻuhi kuo mou mali ange ki ai, pea ʻoku tau taha pē ʻi Sānitelū, pea ko e meʻa fakafiefia ia. ʻOatu foki ʻeku fakamālō heni kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai ke tau kau fakataha hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho ni, ʻaho ʻo e Kolisi Sānitelū. Pea hangē ko ia naʻa tau fanongo malanga ki ai ʻanenai, ko e meʻa lelei ʻetau feʻofoʻofani pehē ʻa e ngaahi kolisi. Hāsino ai pē ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea tau tuhu ai pē ko ʻene fānau, tau nofo melino, tau fetokoniʻaki mo feʻofaʻaki. Pea ko ia ʻoku makatuʻunga ai e fakafetaʻi mo e fakamālō atu mei he Kolisi Tutuku Sānitelū kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai mei he ngaahi tapa kehekehe, kae pehē ki he ngaahi kolisi, ke tau kau fakataha ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho ʻo e Kolisi Sānitelū. Ko ia ai, ʻoku ʻikai ha toe lea ke fakalahi ʻaki, ka ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Ka toki fakakakato atu kotoa ʻanai ʻe he palesiteni pe ko e hā ha meʻa hoko ke fakalāngilangiʻi ange e ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. Mālō. Fakamālō heni ki he tokoni palesiteni ʻa e lea fakamālō kuo fai. Pea ʻoku ou fakamālō atu, mālō ki he tafu mei hē, mālō ʻaupito e fakamatavela. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa, mālō. Pea fakamālō atu ki he maama foʻou. Mālō e faingamālie, fakafaingamālieʻi homou ʻapi ke fai ai ʻetau kātoanga. Ko e kulupu ko eni ʻa e tokoni tauhi paʻanga, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1380. Ka ʻoku ou fakamālō, mālō atu, kuo ʻosi ʻetau kātoanga. Ko e toe pē eni ke tau lotu tāpuni, pea ʻe foaki pē ia, ʻave pē ki he tangataʻeiki faifekau naʻa ne fai ʻetau malanga. ʻIo, mālō, fakamolemole atu. Tā mai ki fasi. Ka lea ke fakamāʻopoʻopo ʻa e kiʻi meʻa ko eni naʻe fai ki ai e. Fakamolemole. Tā mai fasi, ka mou tuʻu mai kau Sānitelū. Mou tuʻu mai ke ngali tau velevela, teu 120. Mālō. Mahalo kuo ʻatā ke mou faʻo, ē? Ē? Kuo ʻatā ke mou faʻo, pea tuku fai pē he tangataʻeiki faifekau ʻetau lotu. Mālō. Mālō. Mālō, ko e kau singolo ē. ʻAi pē mo kiʻi siosio mai ki ai. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, lolotonga ko eni ʻetau talitali ko ē ke fakamāʻopoʻopo ē. ʻOku fakamālō lahi atu, fakamālō lahi atu ki he kau tauhi paʻanga, mālō e fai e tānaki ʻetau meʻaʻofa. Fakamālō lahi atu pē ki he kau faifekau, kau taulaʻeiki, mo e kau palesiteni. Mālō e kei maʻu mai e tēpile. Fakalāngilangiʻi e ʻaho Kolisi Tutuku Sāʻa ʻAnitelū. Ko hono fakakātoa ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu. Mālō hoʻomou meʻa mai, tau kātoangaʻi fiefia, taʻu 120 ʻa e ako Sāʻa ʻAnitelū. Mālō, mou meʻa mai ki loto ki hē ke tau kiʻi salululu. Ui! Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ke mou kiʻi fakalongolongo hifo, pea mou kiʻi tangutu hifo ki lalo, kae toki fai e meʻa ko ena. Kae toki fakamaʻa ʻetau tēpile. Faingamālie ko eni ʻoku ou ʻave ki he Palesiteni. Te u ʻange ʻa e meʻa ki he Faifekau Sea, ke ne tala e mahuʻinga ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, pea ne fai pē lotu fakaʻosi. Mālō. Kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻetau feohi ʻi Saione. Pea tau hoko mai ki he holo ni, pea mo e polokalama ko ia hono ua. Pea ʻoku ou tui, tuku ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ko ia. Ko e ngaahi lea fakamālō kuo ʻosi hono fakahoko atu ia ʻe he Palesiteni, pea pehē ki he Sekelitali. Kau puke ʻa e faingamālie ko eni, ke fakaʻosi ʻa e kātoanga fiefia ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kātoa ʻo e ʻofa kuo mou foaki ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e Kolisi Tutuku ʻo e Akoʻanga Sā ʻAnitelū, feʻunga ʻa e ʻofa liʻoa kuo mou fai mo e paʻanga ʻe 21,225. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou toe taʻotaʻo atu pē ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e tangataʻeiki Palesiteni pea mei Tonga, pehē foki ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e vāhenga Senē. ʻA e fakafofonga atu, pea mo e kōmiti pule ko ia ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e fakamālō ki he kau faifekau kotoa pē. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni, ko e tumuʻaki kimoutolu ʻo e ngāue kotoa pē ʻo tatau he siasi mo e fonua, ʻo aʻu ki he ngaahi Kolisi Tutuku. ʻOku ou fakamālō atu hoʻomou lotu, ʻikai ke ngata ai ka ko hoʻomou show up ko ia ʻi he hoʻatā ko eni ke tau kau fakataha pea mo e Kolisi Tutuku ʻo e Akoʻanga Sā ʻAnitelū ʻo fakahoko ʻa e fuʻu kātoanga fiefia ko eni. Tau sio ki he fiefia ʻa e Akoʻanga Sā ʻAnitelū. ʻOku ʻi ai foki e lea Sā ʻAnitelū, ʻoku ou feinga ʻaupito au ia ke liliu, tangataʻeiki Palesiteni. Talu ʻeku haʻu ʻo fakakaungātāmaki he Kolisi Tutuku, mo ʻeku feinga ke liliu ʻaupito. Ka ai ha meʻa ia ʻoku maau, ʻikai ko e meʻa ia ʻa Sā ʻAnitelū. Pea naʻa ku kiʻi poaki au ia, ʻo hangē ko e lea ko eni ko ē kuo tau fanongo ki ai. ʻO kiʻi poaki ʻi he lahi pē ngaahi fatongia, ʻo kiʻi ʻikai ke u toe ʻasi mai ki he. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ki hoku matāpule, ko e Palesiteni foki ia ʻo e Kolisi Tutuku. Pea pehē ki he tokoni pea mo e sekelitali. ʻOku ou fakamālō atu. Fakamālō. Hoʻomou ngāue ʻaufuatō ʻo liliu ai ʻa e tokoni Palesiteni, ʻa Lua Mailau. Ko Lua foki. Ka ʻikai ke ʻasi ʻa Lua ia ʻi he ngaahi kātoanga ko ē homau siasi ʻi heni. Pea hangē ko e kiʻi longonoa e ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi. Kae fakamolemole atu Lua. ʻOku ke most welcome pē koe ki he ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi. ʻIkai ke fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito, fakamālō atu kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau Palesiteni, pea pehē ki he kotoa ʻo e ngaahi kolisi tutuku kehe. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki e fuʻu tokolahi pehē ʻa e ʻaho ni. Ka koeʻuhi, he ko e ʻuhinga he ʻoku lele ʻa e Tonga Day ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku toki mahino kiate au, ʻi he Tonga Day, you'll have to buy. Ko Sā ʻAnitelū ʻoku for free. Pea tau fakafetaʻi lahi. Ko e meʻa fakafiefia foki ʻetau fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau fiefia ʻi he ʻEiki. Fakamahino ki he ʻOtua, ʻoku melino, ʻoku ʻi ai e feʻofaʻaki ʻi he vā ʻo e ngaahi kolisi tutuku. Pea ko e meʻa lelei ʻaupito, ʻaupito. Naʻa ku kiʻi ongoʻi au ʻe Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ʻi he uike ua kuo ʻosi, naʻe fakahoko heni, naʻa ku malangaʻi e ʻaho ko eni ʻo e Kolisi Tutuku ʻAtele. Naʻa ku fiu au hono fakasio ʻa e ʻofa he moʻoni mo e melino. Sai pē kapau ʻe tāpuni mai hoʻomou taʻalunga ko ia ʻo ʻomai sila pē kiate au he ʻaho ni. Kae kehe, kae fakafetaʻi lahi, ko e meʻa fakafiefia. Ka fai ha ngāue ha kolisi tutuku, ʻoku totonu ke ʻilo ʻe tau ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku taha pē Laumālie Māʻoniʻoni. Te tau kau tuʻu fakataha ai. Meʻa ko ē ʻa Saʻanitelu, pe ko Tonga High School, pe ko ʻAtele, Toloa. Ko e meʻa te ne hanga fusiakiʻi kitautolu, ke fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ʻilo ai kitautolu, ko ʻene kau ako kitautolu, he meʻa ko e feʻofoʻofani. Pea ko e ʻaho ni, fakafiefia ʻa e fuʻu tokoni kuo mou fai. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku fakamahino ai hotau Tonga. Faaʻi kavei koula ko ia ʻa e Tonga. Ka ko e moʻui pē ia ʻa Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou poupou lahi ʻaupito, ke tau kau ʻi he ngaahi meʻa fakakolisi tutuku, kau ʻi he ngaahi feohi ʻa e ngaahi siasi, pe ko e kakai Tonga, pe ko e hā ha meʻa. Maka tefito pē, he maka ne tokaʻai, 2 Kolinitō vahe 3. Talaʻehai te tau toe ʻai ha makatuʻunga kehe, he maka ne tokaʻai. Ko hai e maka ne tokaʻai? Pe ko ʻetau langa kolisi tutuku, pe ko ʻetau langa siasi, pe ko ʻetau langa fonua, fai kotoa pē he maka tau fatunga motuʻa ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻetau langa ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku melino, ʻoku fiefia, ʻoku fakalata ʻa e feohi. He ʻoku ʻikai fai ʻo makatuʻunga, koeʻuhi ko ha toe ʻuhinga ha tokāteline, toʻo pē pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni, Liva Leaʻaetoa, koeʻuhi, kae ʻumaʻā e kōmiti pule ko ia kolisi tutuku, pea pehē ki he kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi Saʻanitelu. Mālō mou meʻa mai. Tau kau fakataha fakalotolahi e kiʻi kolisi tutuku ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ko hoʻomou fotu pē, ka ʻoku toe foaki foki mo hoʻomou paʻanga. Pea fakamālō mo hoʻomou taimi, pea pehē ki he fakalotolahiʻaki ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, pea pehē ki he kōmiti akoʻanga Saʻanitelu, ʻa e fakamālō atu, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Fakamolemole mou meʻa pē ʻi lalo, ka tau hiva, 606 ʻo e himi, Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ʻe tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Veesi fakaʻosi, ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho kotoa, ʻo fai ho fakahīkihikiʻi ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Punou homau mata ʻo hanga ki he kelekele. Kae tangaki hake ʻa e mata homau laumālie, ke hiki pē ʻemau feilaulau fakafetaʻi ki ho ʻAfio. Fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo tataki tonu, tofa tonu hoʻo folofola, ʻo fakamanatua ʻaki ʻa e kakato mālō ʻa e taʻu 120 ʻo e ako tutuku ʻo e Kolisi Sā ʻAnitelū. Pea ʻoku fonu homau loto ʻi he fiefia. Hoko pē ʻapiako ni ko e teuʻi ha kakai, ʻo ʻikai ngata ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona, ʻi he nofo ʻa e fāmili ʻo aʻu ki he ngaahi community kehekehe kotoa pē. Pea mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Hangē pē ko ia ne mau lave ki ai ʻi Saione, ko e moto ʻo e kolisi, ko e ʻofa, moʻoni mo e melino. Kotoa ʻa e tolu ni ko Sīsū Kalaisi pē ia. Tonu e faʻunga, pea tonu e taumuʻa, ʻe ʻOtua, pea fakamolemole ko kimautolu ʻa e ngaahi fakafōtunga, ʻa e fakahaaʻi ʻa e meʻa naʻe fai homau namoaʻi, naʻe fai homau fafanga, hono uhuʻi kiate kimautolu ke hā atu ʻa koe Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Ka ʻoku mau fiefia, ʻoku ʻikai tuku, neongo ko e taʻu 120 eni, mau kei pātapata, mau kei meʻe mo fiefia, ʻo ʻuhinga ko koe pē Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Tāpuekina mo tāpuekina, hoko atu hoʻo tāpuekina, kau palesiteni mo e ngaahi kolisi tutuku ʻo e ngaahi siasi, ʻo e ngaahi kolisi tāla ʻi homau kiʻi fonua ki Tonga. Tāpuakiʻi, mau kei pusiakiʻi mai ʻa e mamahiʻi meʻa ʻo aʻu mai ki he fonua muli ko eni. Mau fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi fofonga fiefia pea mo e fofonga ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e ngaahi meʻaʻofa ʻo e foaki ʻaki ʻo makatuʻunga ʻiate koe Kalaisi, ke fakahaaʻi ʻemau vā fetokoniʻaki, ʻemau feʻofaʻaki. ʻE ʻOtua, pea mau fiefia ʻoku ʻikai te mau faifai noa ʻa e foaki mo e kaungātuʻu fakataha, ka ʻoku mau fai ʻo makatuʻunga hoʻo folofola, ʻa e fetokoniʻaki, ʻa e fevahevaheʻaki. He ko e meʻa naʻe tā ki ai homau uho, naʻa ke fakainu ki ai kimautolu he vai ola ʻo e moʻui. Pea ʻikai lava ha taha ke tuʻusi kimautolu mei he ʻofa ko ia ʻa Kalaisi. Tuku ke hokohoko atu ʻemau fakamoʻoni. Hokohoko atu ʻe ʻOtua ʻemau fetokangaʻaki, ke fefakaʻaiʻaiʻaki kimautolu ki he feʻofaʻaki fakaʻotua. Koeʻuhi ke langilangiʻia tokotaha pē ho huafa. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi feilaulau ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi sēniti. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fiefia kuo ke lilingi. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua Māfimafi, tāpuekina mo tāpuekina siʻi kau faifekau, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē mo e ngaahi kolisi tutuku kotoa pē kuo mau fio he fakatahaʻanga ni. Pea ʻoku mau tukulolo ka mau foaki ʻa e langilangi, ʻa e ikuna ke kei vilingia pē fuka ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Mau fakamālō atu, ko ʻemau lotu ia, mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. ʻI he kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ia ʻi ho kakai, ʻo ʻikai ngata ʻi he ʻaho ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mālō. Mālō. Kole atu pē ki he kau kolisi tutuku, ka lava hoʻomou faʻo, pea mou nofo mai ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo atu ʻetau veve mo e meʻa pea tau toki mātuku. ʻE taimi eni faʻo, ʻoua toe tuku mai ha meʻa, faingamālie tēpile, pelupelu atu mo ia. Kau kolisi tutuku, mou kiʻi nofo hifo ka tau